Календарьпе ҫуркунне 13 кун каяллах ҫитнӗ. Анчах урамра хӗртсе ӑшӑтма пуҫламан-ха. Аслӑ шкулсенче вӗренекенсемшӗн вара ку чӑрмав мар. Ҫамрӑксем хӑйсен юратнӑ ҫуркунни пур. Чӑваш патшалӑх университетӗнче студентсен ҫуркунни фестиваль пуҫланчӗ те ӗнтӗ. Пурнӑҫ таппипе тан пыракан ҫивӗч шухӑшсем, кӑсӑклӑ ташӑ-юрӑ, капӑр тумсен куравӗ. Студентсен ҫуркуннинче кашни факультет пур енлӗн тӗлӗнтерме тӑрӑшать. Чи пӗлтерӗшлӗ пултарулӑх конкурсне яш-кӗрӗм вӑтамран 3 уйӑх хатӗрленет. Пӗтӗмпе Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче 8 ушкӑн хӑй пултарулӑхне кӑтартӗ. Чӑваш Ен наци телекуравӗнче кашни концерт пирки ытлари тата эрнекунсерен тӗплӗн пӗлме май пулӗ. Пӗрремӗш концерт пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнче 18 сехетре иртӗ. Сцена ҫине физикӑпа математика, филологипе журналистика, ют чӗлхесен тата искусство факультечӗн хастарӗсем тухӗҫ. Юлашки концерт акан 9-мӗшӗнче пулать. Хӑйсен пултарулӑхне пулас тухтӑрсем, химиксемпе фармацевтсем тата психологсем кӑтартӗҫ. Чи лайӑх номерсене гала-концертра ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче курма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Борис Андреев.